ndine blessings kanache ndikula ndine konse kwene muli tofuna kuti ticheze ndi akula komwe tina mstudio muno koyamba tili ndi Mr. Humphrey Mvula takulandira Mr. Mvula zikomo kwambiri tathokoza kwambiri komanso Mr. Kelvin Mpekasambo tikulandira Mr. Mpekasambo zikomo kwambiri zikomo ndi mungandafotokozeramo kuti ndi nthawi ya kampeni ya aikhazikitsa bunge la electoral commission lakhazikitsa ntchito imeneyi taona chipani choyamba chimene chapanga chabwera ndikuyamba kuonesa kuti chikuchitapo kanthu ndi chipani cha Malawi Congress imene nacho masiku anga apitawa chinali ndi msonkhano wawo kapena mwambo wawo okhazikitsa kampeni komanso manifesto komanso taonapo ndithu kuti kukhala chipani cha PP nachonso chinabwera kukhazikitsa manifesto yake ndi zipani ziwiri zimene taona padakali pano zachitapo kanthu koma timafuna kuyamba tione kuti nyengo imene imakhala yofunika muutani tikakamba nkhani yonse kuti anthu amvetsetse mfundo zimene zipani zili nawo nchonga kapena anthu amene akupikisana nawo ali nawo kuti anthu azathe kuvotera pa chisankho chobwerachi tiyambe ndi Mr. Mvula nthawi imene ndiyofunika bwanji komanso zipani zikangalike muutani pa nthawi ngati imeneyi nthawi imeneyi ndiyofunika kwambiri chifukwa pamene ameki anapanga anasegulira kampeni pa 14 ndikuti tsopano zipani ndi anthu amene akupikisana nawo pa ndale zathu za pa 16 September zofuna aonese kukonzeka kwawo so nkofunika choti anthu amene akusankhidwa malingana ndi mfundo zawo zimene akhazikitsa zimene angachitire amalawi muzaka 5 zikubwerazi 2025 kufika 2030 so nzoona taona Malawi Congress party amene ayambirira kutusa manifesto yawo ande mwina ndinene kuti manifesto yo siku lake la manifesto launch linali labwino kwambiri. It was very colorful. There is zinthu zochititsa kaso manifesto inabwera ndithu zinabwera kubwera matuka chanto masiku ano drone yes tindege ting'ono tinanyamula manifesto paka achakwera kukalandira ndithu kuti zimene zamakono mwina zinachitikepo. So it was very colorful, it was very nice, and I think ndinene kuti nzoona zinachitikepo. Amene anapanga plan, the coloring itself was very good. The optics kumaonekedwe azinthu zonse penepo zinali bwino. Mmene anthu anavalira, mmene anthu anakhalira, mwina the environment yourself inali yabwino ndithu ukanakhala ukwati mwina tikanati wedding of the year kuti zinthu zizakhala bwino. So it was very good. That is mmene zinaonekera mmene zinakhalira tsiku la chero ndi anthu amene anabwera kuzaonera nawo manifesto yo ronchiyo zinenso zabwino. I think pamenepo sitingachosereya tilankhuleza content ya manifesto yo inali ndithu mapeji ambiri kandi amene pages about 90 pages abwino ndithu olankhula zimene achakwera ndi chipani cha MCP akufuna atachita muzaka zina 5 zimene zilipo. So mwina ninganene kuti zinali zabwino. Coverage ya zinthu anakhuza mbali zonse. Ubwino ndoti akuchokera ku ma policy position incumbency akuchokera kuti iwowa ali mboma. So anarumikiza zimene achita panopo mu 5 years ngati zokonzekera mwina kuti in brief 5 years inali ngati yopanga foundation ya zinthu zambiri zoti tsopano ziyambe kupanga benefit ya Malawi. So mu manifesto mwina kumunatuluka ndithu zambiri atem zimenezo zinatulukamo zimenezo kukhala ngati process kuti tsopano mwina zinthu zikhoza kuyamba kumapindulira Malawi. Anakumbusa Malawi kunkhani ya agriculture kuti zilima zambiri mega farms. Agriculture kuti tiyambe kulima kupanga benefit ulima othirira. Agriculture kumanena kuti anthu ambiri akhale involved mu agriculture kubweresamo nifi ngati banki tsopano yothandizira
agriculture panga business amene amadziwa za business amakhala amene oti backward integration kumene zimachokera ndikuzafika uko ndi forward integration so choza kutukula nkhani ya agriculture kuti anthu azilima aliyense akhale nawo kalikiliki po lima and kulima kwake kusangokhala kwa season ya 3 months yayi koma tizilima ndithu continuous kuti mwina tizipanga zambiri koma tikapangaso zambiri zija ndiye kuti tikhale ndi chakudya chambiri chikwa mziko muno mwina tiyambire madipateyo chakudya chakhachi kutivuta kwambiri palibe chipani chimene chingatchule kuti ifeyo under our leadership tinapanga zakudya zambiri after comes left palibe apanganene kuti ayi koma kudangokhala zomwe zija zinthu zovuta zinthu zitatu zonena kuti kuvutika kulima period yochepa kukolola zochepa ndi kukhalaso kugawa zakudya all the time so mwina ma mega farms ndi kulimbikisa ulimi osalima 3 months yoka koma continuous tizilima ndi kuthandizaso zipangizo za ulimi zibweremo koma osazokhala za zipangizo zoka zongopereka za ulere koma kuti tiyambe kukhala sufficient pa ife toka kuti tiziziwa kuti nifi ikoza kutithandiza kupeza zipangizo za ulimi kuti tizilima tikapeza ndalama zathu tibweze so that it is sustainable pamene pachamwina ndi area imene ina imodzi imene tingokhulupirira kuti zipereke chilimbikiso then value addition kumalawi kuno chimene chakhala chikutivuta masiku ochulukirapo ndi ndondomekanena kuti timatenga zinthu kuchokera za kumunda atikachoka nazo za kumunda zimene zija ndiye timazigulisa mchizungu amati primary raw materials zongochoka kumunda kuzigulisa ngati zimene zija ndiye timapezeka kuti timazigulisa mochipa chikwa zimakhala zilibe timagulisa chilichonse zimene zimapezeka so muzinthu zija so panopa kulimbikisa value addition itithandiza kuti zinthu zimene timapanga ife ngati primary raw materials azikhala converted kuti supano pomapita kunja azikhala kuti tachosamo zina zimene sote zigulisa komanso zina zija zizikhala zikugulisidwa pa mtengo wapamwamba kwambiri so kuliso agro processing kuliso value addition tikufuna anthu alime soya wambiri soya uja ali ndi local market abakeresa agula chukaiwa abakeresa nakazikisa mashini wote aziwenga mafuta koma asowa soya wambiri so ndikutemba cha anthu alime soya wambiri red market ili kuti bakeresa ndikutemba cha anthu zikutithandiza zikukhudzana ndi madera ambiri mu mbewu zambiri zimene kandi fodi amene akulimbikisa kuti nayonso tizimpanga value add kuti tizichosamo zina zimakhala mfodya osati zingochosa fodya from auction kumapitisa kukagulisa kunja mwina zimene zizikhala zovuta so ndondomeko zimenezo zilimo mmene mining nayonso ndiyoti pano anthu ambiri agundika tikumva ma mines ambiri kuthamangathamanga kayereka kukasiya kayerekera kasiya yes kanyika chakwathuko ndi mamaini amene ali oti afuna athamange ma rare earth mbalakamo ndi madera ambiri gold kumene amapezeka kumangochi ndi madera ambiri amene panopo akukhala ngati ali framework yoti ma minerals athu tikhoza nawo kumanena kuti izi nzathu osati kumango tipasa tima rights or tima royalties to cheap koma nafeso tikhala nawo mbali yoti zinthu zikhale bwino so ndikukhulupirira kuti zimene zikukhala zabwino zikhozokhala zabwino zili covered manifesto ndiye pali sizingadusepo osayichola nkhani imene masamba mchezo mwiko anthu ambiri naimve bwino nkhani ya 500,000 imene ijane oso menemu yabeba kungoti
anthu mwina sitimaimva bwino timaganiza kuti mwana akabadwa kuyambira kali uthamanga kwatisi ukatenga ndalama or kuti munthu akangobereka ndikuti tizibereka uncontrolled birth tizitamangala kuti basi ukatenga makobiri koma si choncho yayi ndi investment kukhala ma endowment funds amene tizikhala kuti mwana akabadwa ndikuti aziseguliridwa account pena kukhala ndondomeko zoziwa kwambiri zoti tipange ana tiziziwa kuti mwana wabadwa ndondomeko zake zikhale so registration ya mabirth ndizina zonse kukhala zili malo ndikuti image account yake yaseguridwa ndalamazo azayamba kuziziwa atakwana zaka 18 kuzigwisa chito kuthandiza kuti mwina ndi chinthu chapamwamba choti chipanga zinthu zambiri ndikuti ana athu or mbado wa ma 18 years kumapita kusogoloko anthu azakhala kufikamo ali makobiri ku banki ora ali makobiri amene angathe kugwiritsa ntchito ndikukhulupirira kuti miyoyo ya ana athuyo izikhala yabwino komanso socially ndikuti ngakhale ziko ayikamo ndondomeko zoti munthu ngapange bwanji qualify kuzakhala ndi ndalamazo chimodzi chawo chikuzokhala moyo wabwino wa iye nyamata ujawo orana amenaja akhale bwino ndoti naturally mwina zinthu zina zizikhala controlled kandi umbanda or kupanga zinthu zisakhala bwino kulimbikira sukulu kupanga zina mpaka maparameters amene ayike malo koma ndikukhulupirira kuti tikonzekere ziko labwino amene zathu azafike ku 18 years kusogoloko ndikuti mwina ana ombado amenewo uzakhala kuti wachosamo singa za mavuto amene ali pano chifukwa boma likhalira lakonzekeresa anthu in their lives akafika productive years za 18 kumapita kusogolo so zimenezo mwina ndi chinthu chimene chilipo anthu ena achilankhula kwambiri koma zimakhala mmene timachitira kandi insurance kati mati pension kati mati jani ndimakhala zili ndalama zimene ungazazipeze kuti zipano wafikapo usinkhu woti zipano ulipo si chinthu choopsa chinthu choopsa choti sichikuyamba kumene sowazikaa chinthu choyamba kumene ukachimva anthu umakhala ndi maganizo kuti chimechitika bwanji so ndikukhulupirira kuti iwowa IMCP akabwerera mboma ndikuti ngakhale yasanafike kumeneko akhala ndi ma implementation strategies mmene zinthu zozichitikire chilichonse ena okhala ndi side B ya presentation ya manifesto iyi ndikukhalanso ndi ndondomeko ina yonena kuti how tizipanga bwanji zimenezi pano ndikulemba mfundo zoti ife tikufuna easy then they've got to answer the next question tizapanga bwanji zizachitika bwanji zimenezi so pamene paja ndikukhulupirira kuti pakhala ikakhala page ndikuti uku oped ndikuti ukumanena zofuna kuchita then mbali ina yamunena kuti tizipanga bwanji ndikukhulupirira ndi nkhani imenenso ngakhale inuyo atolankhani mwena kumafunsa zipani zonse akanena chinthu muchifunse kuti kodi muzapanga bwanji chimenechi so tizipereka maansala ndikuti zimene zimuna zikulokhala zabwinobwino chabwe tathokoza kwambiri Mr. Mvula kuti mwatenga nthawi kuti fotokozera bwinobwino kuti kodi kampeni ndi imeneyi yayamba zipani zatuluka tauna chipani cha Malawi Congress chokhazikitsa manifesto komanso campaign padakali pano pakamba ndi zimene ziwiri ndikuti ndi MCP komanso PP imene achita zimenezi koma kwambiri kutambasula mfundo zimene zili zoyamba kubwera pamalo komanso imene anthu ambiri akhala mwina akuyankhulapo nkhani ngati imeneyi ya 500,000 kwacha kuti kwenikweni zikuyenda motani zizikhala motani tathokoza kwambiri ndifuna pateka Mr. Mvula tikatero kwa Mr. Mpekasambo Mr. Mpekasambo tichita break pang'ono kuti tipitirizenso tikhaso tikulandira alendo ena koma ndimafuna kwambiri Mr. Mpekasambo mutatifotokozera kuti inu chimene mwatolapo ndi zotani pa nkhani ya kampeni imeneyi imene akhazikitsa manifesto yawo chipani cha Malawi Congress ndi mmene kampeni imeneyi tinganene kuti yayambira tikuzatire pana kukhazikitsa kampeni imeneyi kumpoto koma mmene yayambira ku chigawo chapakati ngati national launch mukuona kuti zinthu zamba motani kuona kwanga monga mmene afotokozera Mvula
pali zinthu zambiri zimene boma achipani cha Malawi Congress fotokoza ngati zimene akufuna kudzachita kuchoka pa 16 September 1718 mpaka nokafika 2030. Koma mu zonse zimene zafotokozedwa zina ndizoti zinalipo kale akukweza kuzipitiriza kapena kuzichulukitsa. Chabwino. Zina ndi za nyuwani. Ndiye nthawi zonse olo munthu ukagula galimoto ya nyuwani umapanga nayo umayinjenjemerera. Ukangoona kuti padutsa kamphaka basi tamangisa mpaka ukati khanga unaka kupona galimoto zona cha nyuwani ndithu chimatero nthawi zonse. Actually ngati ili banja usamve kuti window umadzuka usiku kuyang'ana katali kapena wina wake wina wake sakundibera china chake ndi mmene moyo wathu umakhalira. Koma mundilole chifukwa pa zinthu zonse zimene zili manifesto ya Malawi Congress Party muli chinthu chimodzi chimene kuno ku Malawi sikuchitika. Chinthu chimenecho ndicho chimene mtsogoleri wa dziko lino wachitchula kuti tsogolo account. Chabwino. Tsogolo account chifotokozeni mawu amene aja ku stadium kwachitika zinthu zambiri anthu amene ntchito yawo adadzilemba kuti azitanthauzira zimene ena akuchita kuti iwowo adasankha kuti iwowo paokha sangapange china chake choti anthu achikambe chonyuwanayi. Koma iwo amangoti kuti aliyense akangoti wayankhula kanthu iwowo aoneke anzeru kuposa amene wachapitsa mwana wake uja olasada chifotokozere chinthucho iwo amathamanga. Ndiye ndimafuna inenso ndifotokozere bwinobwino fa chinthu chene ndikuchidziwa ndikuchitsata. Gwero la tsogolo account ndi msampha wa umphawi. Msampha wa umphawi umene Malawi aliyense amabadwa nawo. Inuyo munabadwa pa msampha wa umphawi. Ine ndinabadwa pa msampha wa umphawi. Mukundimvetsetsa? Ndikutanthauza chani? Kubadwa kumalo kuti kulibe magetsi, kulibe madzi aukhondo, kulibe sukulu, kulibe zipangizo zoti zikhoza kuthandiza iweyo zipangizo zapamwamba kapena zoyenera zoti zikhoza kuthandiza kukupatsa moyo wamphamvu. Kumeneko ndikubadwa pa msampha wa umphawi. Kubadwira kudera kumene kulibe zipatala zothandiza amayi kuchira moyenera. Kumeneko ndikubadwa pa msampha wa umphawi. Ndikupatseni chitsanzo. Ana onse achinyamata amene akuchoka mdziko muno kupita mdziko la South Africa kuyenda movutika kuti akafika kumene kujako kumathawa nthawi zina atsike pa boda satani kumene kuja ndikuthawa msampha wa umphawi. Vuto lalikulu la mbadwa wa ku Malawi ndi msampha wa umphawi. Mukundimvetsa kale? Ndi chinthu chimene chichakhala azigogo athu anabadwapo pa msampha paja ena nkukula mpaka na kutibereka ife mpaka adamwalira ali okutidwa ndi chinsampha cha umphawi chimenechi. Ndikupatsani chitsanzo. Ana 26,000 kudzadzana ku stadium kuti afuna akapanga ma interviews ora ngufuna ma opposition 2000 okha. Chimene chije ndi chitsanzo chakuti mdziko muno anthu ambiri tinabadwira pa msampha wa umphawi. Mukundimvetsa? Yes. Ndiye olo mukapita mtauni usiku mukamayenda muona kuti atsikana achichepere zaka 17, 18 ayimayima mphepete mwa msewu kupanga malonda ogulitsa thupi lawo. Kumene kuja sikufuna ndi zotsatira zobadwira pa msampha wa umphawi. Kufunafuna kuti aonjoke pa msampha wa umphawi.
mukang'ana kumbali ya boma muona kuti ngakhale zimenezi zachitika boma lakhala likutenga kwa nthawi yayitali kwa zaka zambiri lakhala kale nthawi mwina ya mvula boma likapereka ma concession kuti mwana apite school kumene kuja kunali kufuna kuchepetsa ululu kapena kufuna kuvula nzika pa msampha kale lawo limene mbado uno muona kuti boma likupereka CDF boma likupereka ngongole za nifu zina zopanda chikole ndi chifukwa chake nifu mu mbado uno yatchuka kwambiri chifukwa chani ikuyesayesa ndi chinthu chokhayo chimene chikuonekera kwambiri kuti tiyesere kuvula anthu ambiri pa msampha koma nifu ija ndiyosakwana kuti ngavule wonse 80% amene amakhala ku madera ku midzi ndiye na omwe antawuni anyamata aja akuyitanira mamini pasaja anyamata amene aja ndi chitsanzo chakuti anyamata amene adabadwa akuyesayesa kuti avuke pa msampha manifesto so nifu ija singakwane posachedwa apa mukakumbuka president wa dziko lino wakhala akukumana ndi anthu osiyanasiyana kuchokera kumpoto pakati kufika kumwera kumakakumana nawo ku nyumba yachifumu anthu ambiri amaona ngati president akufuna kuti kaya mwina akacheze nawo kaya akatani nawo kaya mwina adzika apatsa kaya akanyengerera kuti adzavulere koma mtsogoleri wa dziko chilipo chimene amapanga pano pacha mukaonetsetsa mtsogoleri wa dziko kuchokera kumpoto kufika mpaka na kumwera maulendo onse amene akhala kumanda anthu aja sana kumana ndi mabilionera Malawi kunali pathu limene kapena munaona ukatani anthu limene kamwepo amaitana anthu akumudzi pambuyo pakepo amapanga imene amati sona for the youth amakumana ndi achinyamata koma mukamva achinyamata amene apita kumene kujambira aja anali oti amaliza sukulu koma chimene amadandaula amati ngakhale tamaliza sukulu koma poyambira tili ndiye kuti boma lolayesesa kumphunzitsa kumuthandiza ule mpaka na ku university kuchoka ku primary school ya ulere kufika ku secondary kuli basari pa CDF kuchoka kumene paja mpaka na kufika ku university ku Loans Board onse aja ndi ndalama za boma kuyesera kuti anawa aphunzira koma ngakhale aphunzira mpaka ku university kumene kuja kuma youth conference kuja kumapezeka anyamata amati ife school dabanga koma bwana mpamba tilibe munimvetsa kulanda zoti ngakhale mamphunzitsa chikalampa chicha ena amanena kuti kumudzi kuti mali chigwenembe chigwenembe cha umphawi chimene chidati pana pobadwa chikukamfinyanso mwana chokumaliza school ndiye kuti boma laona kalendera ena amatha kupulumuka pamene kupeza zintchito ochepa koma ena aja they are squeezed back to a limited lifestyle yoti sangathe kutakasuka nkupanga zawo chifukwa chani msampha wa umphawi mukunimvetsa ndiye mukayang'anayang'ana muona kuti mbali ina kuti mumvetsetse bwino zimenezi muona kuti chinsampha chomwe chija chasandukanso mpamba wa magulu a anthu m'Malawi momwe maprofeti akulemera lerolo chifukwa adazindikira kuti anthu awa ndiosauka akusakasaka chipulumutso kuchokera ku msampha wa umphawi maprofeti akulemera Malawi kukudzaza kwa maprofeti kwambiri chifukwa chani anthu akufunafuna kuti kodi ndivuka bwanji pa msampha wa umphawi mukunimvetsa kani nawo anthu andani tikusankha kunena bodza zokhudzana ndi dziko lino chifukwa chani tazindikira kuti anthu yawa vuto lawo lalikulu ndi umphawi ifeyo titenge umphawi kukhala capital yathu ya ndani ndiye tidzanamisa mukundimvetsa kani kuzindikira kutenga advantage pa vuto limene lili ndi mtundu wanu kubadwa pa msampha wa umphawi mukundimvetsa kani nawo mayiko olemera akutilemerera ifeyo dziko lino chifukwa akudziwa kuti ife tidabadwa pa msampha wa umphawi zaka 24 tikutumiza maminerals athu zinthu zofunika kwambiri miyala ya mtengo wapatali kumatulutsa kunja popanda ndondomeko ina iliyonse anthu aja nkumabwera kutipatsa dzingongole mabanki akunja World Bank chani kutipatsa dzingongole kena kankozanira kuti ngongole imene igwetsani kwa chayano ndoti ngongole chikupanga cha dabu amalawi osazindikira chifukwa chani akudziwa anthu aja kuti ife ndi mtundu umene unabadwa pa msampha
wa umphawi. Mwanimvetsetsa kana? Pamene zinthu zinairo lemba da kuti nsaphonya. Panthu onse amene amabadwa pa msampha wa umphawi mdziko muno ndi anthu ochepa 10% okha amene amatha mwina kuvukamo by chance, kuvukamo mwa chisomo cha Mulungu. Chitsanzo, a Napoleon Dzombe, bambo Napoleon Dzombe amakamba ndi pakamwa pawo adabadwa pa msampha wa umphawi wa bambo ameneyo, koma adapulumuka ndi chisomo. Koma atapulumuka ndi chisomocho adazindikira kuti vuto ili lili ndi anthu ambiri m'Malawi munomo olomota kafusa kuzovomereza amakamba sino pakamwa ndi chifukwa chake adatenga zimene zichada zipesa ziche ndi chisomo chawocho chimakira aonekeracho adabwerera kumudzi kwawo kumene kuli anthu amene akuzindikira kuti adabadwa somacha pa msampha wa umphawi kufuna kuti akaonjole anthu ena ambiri pa msampha wa umphawi. Mukundimvetsa nde alipo ena m'Malawi munomo ambiri mwayonda amene ayiyankhula kwambiri nkhani imene kuyitonza, koma ndifuna ndapemphe Amalawi awayang'ane wonse amene achakuyankhulachi. Mukayang'anitsitse mwaona kuti iwowo moyo wawo adavukapo pa msampha wa umphawi uja, kapena makolo wawo adavuka pa msampha wa umphawi ndipo atazindikira ululu wa msampha uja adakonzeratu makolo wawo tsogolo akaunti yawo yana amenewo. Mwaulemu, with all due respect, mfano kwa chitsanzo, bambo Chihana amene ndi mtsogoleri wa chipani cha Ford amene aja bambo wawo amene ali president woyamba adawapangira kale tsogolo akaunti yawo. Mukundimvetsa? Ndangopereka chitsanzo chake. Chitsanzo ichi chauza omvera athu kuti kodi ndi ati amene tsogolo akaunti ali nawo kale, koma mukaliyang'ana dzikoli anthu 80 to 85% tsogolo akaunti alibe. Amatha kubadwa kubereka mwanayo nkumulera iwo nkukula nkudzamusiya mwana uja anakalipo mpachi. Anthu amenewo ndi ochuluka kwambiri mdziko muno. Mwanimvetsa? Anthu amenewo ndi ochuluka kwambiri mdziko muno ndi chifukwa chake mukayang'anitsitsa pafupifupi 100 billion chaka ndi chaka ikupita kuthandizira kuti ana onse asikulu aku primary aphunzire sikulu, chifukwa tikudziwa kuti ana amene aja sangakwanitse paokha. Secondary school 200 billion through ma subsidies amene akudzera ku CTF, 200 billion chaka ndi chaka. Omvera adziphatikiza inunso ngati mungathere kana funa mudziphatikiza. Tikapita ku CDF 2.1 billion bursaries zana anthu amene adabadwa pa msampha wa umphawi. Mafika zindikuzana pawo akusonyezeni chuma chathu ndi ndalama zingati zimene zikupita kuyesetsa kuti tivule anthu amene wawa amene ambiri ife tinabadwa pa msampha wa umphawi. Mukundimva kale? Mubwera kumtukula pa khomo 2.8 billion kuyesera kuvula anthu pa msampha wa umphawi. Mubwera ku NIF 300 billion mukaphatikiza zonse kuyesera kuvula anthu pacha pa msampha wa umphawi. Mubwera ku NIF loans micro irrigation 70 billion. Mwanimvetsa? Tikapangaso zimene zikakufertiliza 150 billion ndiye kumadzabweranso ndalama yetu tikagule chimanga kukapatsanso anthu omwe aja napatsa fertilizer. Mwanimvetsa? Ndi mmene dziko lathu zonsezi zikutanthauza chani? Kuyesa kuvula anthu pa msampha wa umphawi. Ndiye Dr. Chakwera atakhalakhala kuchezekeza ndi anthu aja, kucheza ndi achinyamata aja, adaona kuti vuto la anthu ambiri m'Malawi muno, kaya opita ku sukulu anyamata akapanga graduate kaya ndi amene ali kumudzi amene ndi ochuluka kwambiri 80% pa anthu pa 100 ali onse ku Malawi kuno, ngakhale tikupanga zimene zizi koma vuto la aliyense mpaka nafika kuti akukula enanso ngakhale amene adaphunzira sukulu mpaka kufika PhD. Mukayang'ana bwinobwino mayendedwe awo, mayankhulidwe awo, machitidwe awo, mmene akulera ana awo kapena mmene iwo akugwiritsira zimene maphunziro awo zapangitsa kuti maphunziro awo athandiza kuti azipeze.
muona mukuti awarawo kalimo kajaka kakalampa kaja even kaganizini kalimo kakalampa kamene kaja ndiye Dr. Chakwera anaona kuti okay kuti titseke kutsogoloko zimenezi tithetseretu kudula imeneyi ndi poverty kuthani anatu ndi poverty osati poverty reduction but poverty eradication mwanimvetsa pamene pakubwera nkhani ya 500,000 imeneyi tikuyikira mwana tsogolo la mwana tikupanga invest koma kuti zimenezi kuti tipezeke kuti takwanitsa tipange bwanji mpachama kamba mvula kuti iyi ndi policy ya mtsogoleri wa dziko ine ndikuona kuti titere nde pakati pamadzabwano formulation ya malamulo yoteteza cha zimenezi pamene pali nkhani mwandimvetsa koma tisanafike ku malamuloko ifeyo kuti timvetsetse bwanji zimenezi zingati Malawi muganize kuti 500,000 kuyipanga lero kuyika mu investment account mawu kuti investment account aliyense amene akukamba nkhani imene sakumatsindika chifukwa ndi amene akuyenera kunyamula kaganizidwe mmene timvetsetsere chinthu chimene chichi investment kupanga invest ndi kupatsani chitsanzo mchaka cha 1944 itatha nkhondo ya second world war ndi pamene azungu adaganiza kuti tikhazikitse thumba lomanganso Japan imene taphwanyayi banki imeneyo inkatchulidwa International Bank for Reconstruction and Development IBRD imene lero tikuti World Bank koma poyambirira cholinga chawo chidali chiti amangenso chimene achola dziko ni mabomba mwanimvetsa atamaliza kumanga chinthu chasanathetse chidatukuka lero akupabwera kuno kuti patsa ndalama akupanga business pamtopa ife mwanimvetsa chimodzimodzi mayiko aku Ulaya alenna kuti makosana tipangeni banki tipangeni kathumba la ndalama ankalitchula kuti European Economic Community ECC adayipanga mchaka cha 1958 mwanimvetsa lero banki imene imene adapangira kuti tipange invest ndalama za ana athu lero banki ija idawolokera ku Africa kuno ndi ijati kuti European Union Bank EU amatenga ndalama zawo kumatibwereka ife tikangotsitsa kwacha yathu ndi kuti ndalama ijapanga double amalawo sadziko mukundimvetsa anali ndi masomphenya nthawi imeneyo ku Africa kunonso ndi mabanki ambirimbiri ADB chan mayiko akwalu ali nawo Arab Bank for Development mwanimvetsa ku Malawi kuno timayeneranso kukhala ndi banki Malawi Development Bank koma ifoti sitingayiyambe ngati banki what do we do TNT yambe ngati fund ndalama zimene zicholinga chake nkusungira mibado yakutsogolo 500,000 tikumwikira Josephine 500,000 tikumwikira Erube okuchitipa amene sana badwe akamadza adzabadwa mpaka adzafika zaka 18 ndalama iyi kupukusikabe koma ngakhale ndalama yetu kumusungira mwana uja ifeyo amoyofe tikhonzanso kuyigwiritsa ntchito kwagwa njala ku Malawi kuno tikabwereka ndalama imeneja from that fund nkupatsa bungwe ngati green belt limani chimanga minda kama mafamu angati koma ndalama iyi mukabweze mukamakabweza so interest ndiye kuti ifeyo tipindula tadya chimanga chifukwa tatenga ndalama zathu zomwe nkupanga zimene zichazo mwanimvetsa matogeti akutivuta kumangawa tikhoza kukabwereka nkukamanga matogeti koma ndalama zimene zichokomene kucha poyambirira tikamakaita bweza ku ndalama sana zija ndiye kuti ndalama imene itonse tikupindula ife ndi anonsa bado omwe mukundimvetsa ndi ngoma ndizimalizitsa kumapeto ndikukhulupirira kuti amvetsetsa koma no kuti kodi popitano chitsogolo tingakwanitse bwanji kuonetsetsa kuti zimene zitasamalitsa mwanimvetsa mukayang'anitsitsa mtsogolo wa dziko lino ulendo wake unandomaliza zaka 5 mwanimvetsa tikuyenera kukhazika malamulo oyenerera pofuna kuteteza zimenezi kuti wina aliyense ulata bwera sadzakwanitse kuphwasula sefa imeneyo mwanimvetsa so chinthu chimenechi ndi chaphindu kwambiri mwakuti
ngati kumwamba kumene ngati kuli malo amene amasungira mibado ya wana amene adzabadwira kumalawi kuno lero chifukwa chatsogolo akaunti imene apanga chakwerayi kumene wana kuimba usanasana ngati kuli malo amene amasungira mibado ya wana obadwira kumalawi kunoko amene adzabadwira kumalawi kuno kumene kundithu akuimba kuti boma ndi lomweli president wakenso ndimwe. Ntathokoza kwambiri. Program ine ndi program ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC ndipo tsiku la lero amene angoseza kuyankhulawa tili ndi amene wa Kevin Mpekasambo maso tili ndi Humphrey Mvula pochata patafati khali ndi ena ametikhananso program iyi ndifamu khale pompo ife mutu umene tayamba nawo ndi umenewu umene tikukamba nkhani ya manifesto komanso launch ya nkhani imene ya campaign tikudziwa pa 16 September kwa kuchitika chisankho chipani cha MCP chapanga launch ndi manifesto yake chapanga launch campaign nikupanga so launch kumpoto tikumbanso kusera baraka apita kumwera komanso ku chigawo cha kummawa ndiye ine ndifamu khale pomwepo komanso tambaso chipani cha PP na chapanga launch koma pati makamba kwambiri nkhani imene yakufunika kupanga launch koma nkhani imene mangathenje apa ndi nkhani ya 500,000 kwacha imene mu manifesto imene ya Malawi Congress Party akunena kuti akufuna kuti mwana akati wabadwa adzimuyikira ku account ndalama imeneyi koma mwa investment mungamene afotokozera Mpekasambo kuti ndalama imeneyi sikuti izingokhala iya ena azibwereka ndikugwiritsa ntchito koma ndalama zikumachulukira amaza kwana saka 18 azatenge ndalama zimenezi ndi malingana mmene ayankhulira Mpekasambo apa akuti ndikuthesa kalampa akuti ya umphawi kusungunula chigwenembe mwati chigwenembe chigwenembe sizoti anthu amacherera apena pake kukaponda chipati pa chimapana enda chidziwa chimene chichi chofunika chisungunuke ndipo kudula temberero la umphawi limene aliyense akubadwa nalo kumalawi nkhani tu ndimeneyo ine ndi blessings kanaja famu khale kumwepo program yake ndimene tipuma pang'ono tikhati kubwera poserapo. Timvetse ndiye program yake kuchokera kuno ku MBC. Pada kale pano takwana pano anthu anayi. Takwana ndi Mr. Watson Shower. Sikombi. Tethokoza kwambiri. Apa sono ndi Mr. Watson Shower. Amene chifukwa cha madziwa mayendedwe chanchani kukhangati kuti basi traffic musaumu koma takulandirani. Abusa ndabusa yowa ndiye Mr. Ayo wina amajesa utenga tethokoza Pastor Shower. Thank you so much. Ndiye ndikubira kuti mwatsatira bwino nkhani imene yabusa mwamba amene Mr. Mvula ayankhulira masuwano Timvetse amatha kumatsatira pa MBC pa Facebook ndikubira timene maendamu mnali mukutsatira bwino bwino tukamba zotani nkhani yakulu imene nkhani kuza manifesto matsatira bwino bwino mwamva Shower mama kanene kuti Mr. Mvula kuyankhula mwamva Mpekasambo ino mutu zachana abusa pa nkhani imene tukambirana nthawi imeneyi zikomo choyamba neno kuti ndi vuto kumalawi kuno timayika mawu pamene sinamvetsetse chapo malo moti mina tiyambe tafunsa amene wanena yalongosole chifukwa ngati a president anayinena tayimvera pompa chapo ili ndi mahawu why when ndi ma
terms and conditions zimakhalapo sizilepera anytime ndalama zikakhuzidwa tima terms and conditions zimakhalapo tinango uchoka amene kuyamba kuthamanga zosatheka mmene umphawi lili mdziko muno tilibe ndalama tikati investment ifuna number 1 ndidziweti zimakhazi zakutsogolo osati zapano kapano tilibe sizithandaza kutsogolo tizakhala tilibebe mpaka kalekale ayi in kudzafika 18 years yakulina nayo ndalama ingati udzakhala pezeka migodi tikuyamba panoyi in 18 years idzakhala pati mafamu tikupanga pano idzakhala pati nthawi imene chuma chathu idzakhala chili chotani pa nthawi imeneyo siliganiza timayang'ana mmene tili pano ndiye kusamvetsa amene ngumuli kopangitsa ena kumanena ndaonapo ena ndakusekana amene munatseketsa muli ndi vuto anzanu tsopano timabereka fe akangobadwa mwana ndikukatenga ndalama manolo plant chotsani manolo plant chotsani muluza nazo zimenezo anzanu tisinatseketse ndadziwa kuti ndalama zimene zikupera pano akuti ndi investment ndalama zimene muziyike pambali zapezera kutsogolo after 18 years sinkhani ya manolo plant apano kapena kalera wapano yayi ndiye chavuta nkusamvetsetsa ndiye ngati sitinamvetsetsa timathamanga wikapo ndemanga mmalo moti dikira tamati chani amene anena aja tilongosolera ofuna kutchuka andi chomvetsa chisoni cha nthawi zinaso atolankhani amene ndi mawayiresi momwe anthu ophunzira ndithu anawo mkati mothamanga ndi zimenezi ndiyabona miratu satero tidziwe kuti Malawi kuno nthawi zambiri chachilendo chilichonse timachilandira ndi apprehension matolgate anativuta tavomere mpaka ma demonstrations anayenda chachilendo chilichonse timadana nacho chabwino ndi munthu udana za chilendo koma chilungamo chakuti nthawi zina kudeka nkudira kayalongosole akuthandaza chiyani zili bwino ndefe chimene silipanga tili ndi phuma cha namba 2 timafuna zinthu za pompopompo akati kulandira timathamangira kwambiri zedi chokhayo ngoti kuli ndalama yidzipatsidwe kwa anthu zatipatsa kale chidwi choti tikalandira liti tiyamba liti kuti padakali pa ndimene umphawi ulilimu ena nkuyamba kuwerengeratu ana amene alimo pano kuti ngati ndi 6 ndipati ndaleka koma ndiwonjezere 4 patsogolo vuto la kusamvetsetsa ndi phuma ndi zimene zikuvuta Malawi ine mmene ndimalenga pena pakeso Donald Trump neso ku America anayika program yoti azibeke $1,000 pa mwana wabadwa yapa January yapitayo I've seen that document somewhere kwanza tulibe phokoso ngati imene ndi kuno yayi kuno zimativuta kumvetsa ndiye kusamvetsako kukabwera ndi phuma kuonjeza partisanship ya ife atolankhani ndi mawayiresimu timaita capitalize pakusadziwa kwa anthu nkumauza zimene zosatheka ife ndalama zathu padakali pano chuma chathu padakali pano Malawi kuno tili voto limodzi aliyense ndi katswiri katswiri wa ndege zonse tonse aliyense kumalawi kuno aliyense amadziwa zonse timadziwa za ndege timadziwa chilichonse aliyense amalankhulapo sitidziwa kuvomera kuti ichi simbali yanga sindidziwa ndasire amene amadziwa alankhule ndiwo ine ndidikire akatha ndiye ndiyikepo mulomo wanga sititha izi za investment zimachita zomwe amafolowa za mpeka samu ndimaita follow mmene mabwera zina zakuti ine information nalibe am able to grab it ndiye nthawi zina kudikira kumathandiza kuchali chitimaphunza nthawi zina kuti mulungu anatipatsa makutu awiri ndi pakamwa pamodzi kuti tidzimva kawiri tisanalankhule kamodzi koma ambiri makhala tili pakamwa pawiri kuti mulungu anatipatsa makutu awiri ndi pakamwa pamodzi kuti tidzimva kawiri tisanalankhule kamodzi koma timakhala kuti tili pakamwa pawiri khutu limodzi timalankhula kwambiri kuposa kumva that's the problem we have chimafunika cha tikhale anthu odziwa ndazi amene sinamvetse deke nkuona akuti chiyani akutanthauza chiyani chimene chativuta na za msampha awa msampha chinthu chimene makugwira chikakugwira chimakuletsa kupita kulikonse umazungulira pamodzimodzi Malawi muno tili ndi mavuto nati zimene makolo athu sanatipangire kalero mpaka pano zimatibweteka kuli anthu misinkhu ngati ino opanda ploti opanda ndi nyumba yomwe ndi imodzi yomwe kubadwa nkubala anako 10 palenti why mmodzi koyambirira sanapange zolongosoka famu msampha amene kangutulukamo mmodzi kapena awiri amataphula mwanzawo ndi akati akufuna tichotsa number 1 ndazi nanga siudziwa wogwidwa anano makhapa tsogolo pofuna ulimbana ndimakuta wena madocumentary anyama ndazi namatheka mbuku wagodwa pamsampha wina wake mina anachera anthu afuna kukamonjola choyambira mpaka dati amamba Jackson yogonetsa tulo amadziwa ngakhale obwera za monjole iye kumsampha wakewo awaluma
omuthandizawo amawaluma ndi amamugoneka kale ndeti lipo anthu dziko uno kamba kausadziwa ndi zina zimene zikufuna kuthandiza ife tomwe timalalata nkuzaza usati masewera mazinthu zofuna kuthandiza ife kuonjeza apa nadzanirapo amene manangula mpeka sambo ndi pali anthu ena amene akupindula msaiwale vuto lilonse ku dziko ndi mpamba wa wina wake kusowa kwa mafuta pali amene amalemererapo kusowa kwa manyumba pali amene amalemererapo umphawi wa inu ndi ine pali amene apeza kwa phindu ndi amene ajamuka amauza kuti tifuna umphawi uthe mukaonongera mpamba wawo. M'Bible muli nkhani ya munthu amene anawa mizimu amadwala ziwanda atampempherera mulandu unakula abwana ake anakuya kabata amapangira phindu pa matendawo ndekuli anthu amene mavuta amene mamwana nawo malemu namapindula nawo so policy iliyonse process iliyonse funa tutsanu mu mphawi alipo amene sakondwa chifukwa kusauka kwa inu nchimene chimanjotsa iwo ndi kulemera kwawo kugona pa kusauka kwa inu amapempha zinthu m'dzina lanu amatifuna kathandizira anthu komanso kuti muone MP alisamalankhulo amadzanena maone akuti ine chimandikhudza kwambiri ndi anthu akumudzi ovutika ndi anthu akumudzi ovutika koma 3/4 ya iwo samapita kwenda anathawa kwa makhaulira omwe mwayiona tsono ngati anthu akuvutika wina kupindula nawo mukadzango kuti mufuna kwachotsa mu mphawiwo pali ena amene mwana muwanongera mpamba wawo podalira bawo ndiye nkhani ya investment account ya tsogolo account imene unena pai it's a welcome development chimafunika nje tidigireka Timvetse number 1 number 2 timene kudziwa kuti pamakhala guidelines amene abwere patsogolopa kuchidziyenda bwanji titani atatha zimenezo zidalephera ndimene ngatoweruza osati pano as areas this tiyambekele kugundika nkuchonga nkukhwacha akatswiri tili mdziko muno odzera ndege zomwe zonse timazidziwa timafuna kwache chonse pali vuto pa Africa likali nthawi yomadikira kayi kuti ziti chani akuti chani tizione zitambasuke after on manifesto and ngati mwa manifesto mutiyembekezani pali zimene akhale pasi amene amazitsata dongosolo la zopewa zilipo kodi ana wadzipatsa mwana aliyense kuti mukabala 10 osalandira kapena dzipatsa kwangati kuli ndondomeko zimene mazika mulaini and wamene sitidziwathaza kuti monga kurasha matsazo maiko anzathu amene amatizo tidzirera kunowa amabereka ana ndipo maiko ena amabereka ndalama Russia imabereka ndalama kwa ana banja limene ngabale ana amapatsa $10,000 ya mwana ku dziko kwawo cholinga afuna limbikitsa ubereki it's very funny zina sitikamba panopo kuti anzathu aulimbikitsa ubereka kuti antabereka na badi ndochepa dziko lichulukane so timafuna natu kunoko zimene ziyamba stent digire zione patsogolo ziyenda bwanji olede timaoneka ndalama zambiri koma ngati sizikhaza invested in my name amazapindula nazo ndi anthu ena masabu siri AIP timanena iyi ndalama zopita kwa chikumpeza kazi chepa zambi zimapita kwa agro dealers ndi ma transporters ndiye chimene mafuna ndipo kuti ngati pangafunike pakhaidwe kusothandiza amba oife kapena amene ali aumphawi tiye dikire ndi chidwi kuona kuti ziyenda bwanji zitha bwanji zitithandiza ndiye chimene kanapempha number 1 phuma lichepe number 2 tidzimvetsera ndi makutu awiri kuyankha ndi paka mapa modzi then kuyankha mpaka mapa awiri kumva ndi khutu limodzi tikhala ndi vuto zimene zofunika kwambiri zeti ziyangane medukhala koma ndi fundo yabwino ndimamvetsera zonse andizatsopano ziyangane ndi chidwi chimene kanapempha ndi chimene chocho china chimene ndifuna napumwina pomaliza chona kuti ndifa Malawi dziko lonse ndifa Malawi zazipani zili apo aliyense tikati tasankha system ya democracy imakhandi fundo zoyena kuzitsata democracy imapereka ufulu kwa anthu wolankhula zinthu mosiyana malinga ndi mmene aliyense akuonera ndi mmene akumvera zinthu ndipeka chitsazo mkulu wina analemba chilembo cha pasi nkuitana anthu awiri nkuwauza wina akhala uko wina akhale kuno ndi anawafunsa atalemba chani wina anadzati mwalemba wina anakhamba lina kuti nono mwalemba W anthu awiri anatsutsana kuti wina kuti W wina W ndiye uja mwanzeru zakanauza makosa naye chimene pange pano ndifuna ndifufute mpiteka ayi nonse mbwereso ndi anazungula siwa nyumba kufufutaso osachifufuta nachisiyacho chichacho atapita kusera naitana nkungu asintha malo iwe khala mbali yauko wina khale mbali yakuno kwafusaso nchiyani ujamati ndiye mwana tsona ndiye pene mwalemba W tsopano wina pano ndiye mwalemba tsopano out no sinde ili chose mwango sintha malo amene mwakhala pandale za mudziko it takes but it's very important ndale za mudziko democracy tidziona ndakhala mbali iti zimene ulankhula panozi izi amene akutsutsa pano akanakhala ulankhula zomwe zakanakhala ali kunoko ndiwo muli kumbali ya kapena W pamene mwakhala pamapaka determine what do you see umaona malinga ndi malo amene wakhala ndi mene ukuona chinthucho yemwe amene wakhala mbali yako amuona ngati W wakuna kuona ngati mukasinditsa yamati asi atsutsana chimene amaina upewa nchakuti na munthu ali ndi system imati rhetorical bullying kunyoza
mna munthu alisa kuganiza bwino apa sangaonepo emu yayi amene maso ake amagwira ntchito ngati siti maso amagwira ntchito yayi koma wakhala mbali iti maso ndogwira ntchito ndithu kuganiza ndithu koma wakhala mbali iti zambo maso chimodzimodzi akakhalamo ena zomwe tikamba panozi izi mutati muonetsere katunga zabwino muzaba ntchito ndi yauje imeneyi si yawo yayi poti ndi yabwino akanakhala alipo ndi iwowo zikuitika zimene zomkanamva akanamva zina ndiyeti dziwa kuti umalawi wathu sungasiye kukhala amalawi zingotengera mbali imene takhala ndipo tidzentha inaso kadzasindaso adzabweso kumweko adzamuonanso wmweyo njama kuti emu yakhaso yani emu so what I'm saying is mpofunika ngati amalawi liphunzire kumvetsetsana number 1 number 2 kulolerana tivomere dziko ndilatonse lino palibe amene si mmalawi mudzamva mukulankhulapo poti si amalawi palibe amene si mmalawi pano tonse ndife amalawi amene ali kuboma amene sali kuboma tonse ndi amalawi tingovomera ma point of view amene tikuonera zinthu akusiyana kamba kakamvetsetsedwe ka zinthu vuto lalikulu pakati pa amalawi nthawi zambiri ndilakuti pali amene amayang'ana zimene chinthu chikhale patsogolo ndi amene amafuna mmene zilili pano woyang'ana amayang'ana kuti minda ikulimidwa iyi ikapitirira iyi kutsogolo ikhala chani nifa kupanga apereka mathumba afetereza kutsogolo zikhala bwanji in 5 years from now kumene tuyang'ana amene ayang'ana chinthu mwa mtundu oterowo 500,000 yoita invest for mwana in 18 years sikhala vuto koma amene akuyang'ana chimene chili pano ndalama za pano ndi chuma chathuchi mulephera kugula shuga muitenga 500,000 yopatsa mwana aliyese wina mkulu abakagwirira mpaka kutenga kuti kuchipatala kumabadwa ana mwakuti pa tsiku mukatengeranso mpatse budget yochethera kuwana si zimenezo ayi tiye tidikire timvetsetse akulankhulawo akuti chiyani tikachotsa phuma ndi kukhala ndi mtima wodekha timvetsetsa sitioda kuvuto ndengeze pampenepo abusa Watson Shawa amenewo ayankhula ndichoncho Mr. Pilasapo ndipo abusa ndikweneko akuti ndamva chizungu china akuti rhetoric bullying chimodzimodzi timanena kuti political hypocrisy yes kunama osati fodi ukufuna kapena kuti koma kuti ukunama kuti iweyo upezepo china chake musayankhule apeka sapo mafuna musi ampa musabe chimene fadi chite fana basamvula fadi malize fana ndi athe ndifuna ndikaopa ndikakupatsani tiyambire wamvula amvula mwamba amene yankhula ashawa munamba amene yankhula mpeka sampo ndifuati malize program inthawi yatithera mumaliza mutani mumaliza panga polena kuti anzanga awiriwa alankhula zinthu zofunikira kwambiri zosiyana-siyana ndichoyamba kuti pene nganena kwa mwina pera nangofuna ndisindike kuti ndizoona kuti ife ngati Malawi ambiri ife pafupi tosefe tinabadwa ndisoka losa badwa malo abwino tinakhala moyo woperevedwa ife tili ndi mwayi wokhala mtown muno mwina wokhala kumene tikukhala pano nthawi zina timayiwala kuti kuli anthu ambiri m'mizi abale athu amene akuvutika kwambiri alipo pogwira akhala alipo pogwira mulungu mwina anapasa mphatso ya ana koma anaja akulephera kuwayang'anira akusowa chochita nawo anthu amene pena panandigwira moyo analankhula mpeka sambo kuti mwina 10% ya anthu amene amavulukamo kusafika ndizoona kuti inuyo anthu ambiri apite maskulu amizi akaone anthu amene amakhalira akaone mmene moyo ulili umawawira amizi ndiuvuta kwambiri ndikulankhula izi pofuna yapanga emphasize kuti ngati munthu wina angakhale ndi maganizo onena kuti ana amene akubadwa tsopano akhale ndi investment account ndalama imene ingazapindulire azafike pa 18 years ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri because mwana aliyense kadabadwa background yanji yoyipa bwanji yonyasa bwanji yosakhala bwino bwanji ndikuti azaona sokolo labwino kupita kusokolo ndikuti dziko lino lizakhala ndi anthu amene azabadwe mabiliyonea mamiliyonea ama ndalama amasaulani tosefe vanu tinachoka mimizi pamene timafika pa 18 years tinalibe chilichonse menda barefoot tinalibe chilichonse but this is a child amene akazafika 18 years azakhala ndi kena kache kuti akanene kuti moyo wanga wakusika ndikukhulupirira kuti ana onsewo amene
angafike pozindikira zimenezozo azikhalanso mioyo yabwino. They will control themselves because they will look at the future kusogolo. Pali mawu ena amene alankhula abusa apa kunena kuti ndizoona kuti nthawi zambiri anthu ife makamaka andale mukakhala ku opposition zikakhala kuti uyu ali mbomayo amene afuna apitirire akulankhula zinthu akupanga zinthu zimene zingapindulire anthu amakhala ngati akuchoserani red carpet, akuchoserani mphamvu zoti mulankhula chani inuyo chuka kubweresa mfundo yoti inuyo mulibe nayo maganizo sungayilankhule omwene wafulumira you wished munali inuyo mutayenena zimakhala zikukubwerekani kwambiri chimodzimodzi muzaona kuti G2G fuel ijera panga chakwera anthu aku opposition palibe amene anenapo kuti this is the kunalaratidwa tukwana zinangwamba akufuna kuba ndalama afuna njira yobera ndalama afuna pange chana afuna pange chana zijamanena aja kulena kuona ngati chiwama chokuti munthu uyu waipanga nthawi masango asala 2 months or 3 months ndoti kwa anthu ajama ima pa queue ndoti tipona kuona kuti vuto lijatima campaign issue ija yathawa now akubwereza ndolomera kuona kuti ayi kuzikhala investment imene chanso yakubweteka chondoti campaign issue yatatawa argument imene manena wose tingakwanise imangokhala ngati mwina umakhala umazifunsa kuti anthu amaona mmene boma la Malawi lakhati kuyendera kuyambira nthawi ya ife ndi socialist state, we depend on government zili zonse kandi fetereza mati waulere samagawaulere amachoka budget yomwe ija mangola mama badala samakhala ulere amangola jamagulidwa ndi ndalama zachani za misongo yathu chili chonse kandi misewu yomwe timayendapo maulere sikuti ndiyaulere ndalama za misongo zimakhala iwe masukulu samakhala ulere masukulu anu ka university chantani kapano amalipira ku fees ndika contribution chabe sikuti mwina tinganene kuti fees ija ndimene makwanisa kuti mwina skulu iyende ikamalizidwe ngati palibe. So ziko limayendera zinthu zambiri ngati ife timayendera kuti socialist state so yonena kuti zinthu zimakhala zaulere zambiri andi anthu athu amakonda zinthu zija zaulere ndengati munthu angayike ndalama zaulere mu future ya mwana amene wangobadwa ndi chinthu chamtengo patali kuti ndalama zimaperekedwa zina za mtukula pakhomo sizimakhala zaulere zikhala kwanji sizaulere so sitikudandaula koma because sizilipo kale tinazizolowera we think now it is a right kuti ziperekedwe so mwina kuganizira anthu akusogolo anthu amene azakhaleko after 18 years ndikukhulupirira kuti azaona kusintha ndikukhulupiriranso ana amene abadwe pano kumapita kusogolo amene azindikire kuti account imene ikusungidwa kupita kusogolo azikhala ndi mtengo wapatali azikhala ndi mtima wabwino chifukwa chimodzimodzi kandi ana m'makhomo athu akazindikira mwana kuti adadi andisungira account anayamba kutsegulira account umakhala ndi khalidwe labwino so makhalanso ndi mtima woti ndikasute ford jamba ndipange chani ndiyambane ndi anthu you become a proper normal citizen. So ziko lathu mwina tizikhala ndi maganizo opita msogolo abwino koma tisakhale anthu ofuna kulankhula nthawi zonse za negative chifukwa chimene chimatipa china ndi kukhala negative kusayamika particularly ngati chinthu chalankhulidwa pa nthawi ngati iyi you think kuti amene sizingatheke yayi kantima kamene chakukhala kuti this cannot happen sizingachitike ndi kimene kamatipa kamatibwereka kwambiri. So to me pa nkhani imeneyi ndi zina zambiri amene ali ma initiatives tiyendidikire kuti how ifeso titenge we must take part in making sure that the how is defined properly. Tizapanga pasi malamulo abwino woti chinthu chija tipange ring fence kuti tizakhale open to abuse pasakhale malamulo pakhale malamulo oyikidwa kuno bwino because this is not made for Chakwera or MCP. No, it is made for Malawi. It is not made for one person, it is made for Malawi. Tikanangotokoza kuti uyu wakhala ndi chinthu chamtengo wapatali chimene mwina tosefe simachiganizira chatulu chabwera choti chithandiza Amalawi ena mbo nthawi yathandisiye kaipo mwepo.
Ndathokoza kwambiri Mr. Mvola. Mr. Mpekasamba kwa 2 minutes. Ndine zinthu ziwiri zimene ndifuna ndiyankhule mwa msanga. Msanga yes. 1, mukayang'anitsitsa manifesto ya Malawi Congress Party muli zinthu zina nafotokoza mwachitsanzo. Kuchoka kwa CDF kuchoka pa 220 million kukafika pa 500 million. Palibe amene wafunsa kuti ndalama zimenezo muzazitenga kuti. Chifukwa chani? Akudziwa kuti ndalama zimenezo nzodya iwowo. Phindu lake alioneratu. Mukunimvetsa kani? Kusiyana kwa ndalama zimene zaonongedwa chaka chino ndi budget imene ibwere 2025-2026. Inayi I think somewhere around 29 billion ya loans board. Ulendo uno ifika pa 39 billion. Chifukwa ana aja adabadwira pa nsampha mphayo aja akhala kuti akuchulukirabe. Manifesto kani? Palibe amene akufunsa zimenezo. Chifukwa chani? Akudziwa kuti ndalama izi opindula ndifeyo. Koma ife tikusungira ana akutsogolo sakudziwa kuti kodi zidzakhala bwanji ndalama imene kuti iyenda bwanji. Dyera ndi kudzikonda kumene kuja kudabereka bodza kudzikonda kufika paja poti aliyense amaganiza kuti bola ine. Those are signs ya mtundu umeona badwa pa msampha wa umphawi. Ndeni mafuna ndiunikire chinthu chachiwiri chakuti kudzikonda kumene kumene kuonetsako pa zinthu zoti poti izi tikusungira ana zikusonyezeratu phokosolo seli likubwera. Ena akufunsa kuti ndalama zimene zidzachoka kuti. Phokoso limene aliyense amene afunsa kuti ndalama zimene zidzachoka kuti mudziwe kuti sakudziwa ndipo sanatsate zimene Dr. Chakwera wakhala kupanga zaka 5 zoyambirira za ulamuliro wake. Dr. Chakwera akonza malamulo kupanganso ngati auction holdings. Mmene ili auction holdings nsika wa foja. Dr. Chakwera apanga nsika wa miyala ya mtengo wapatali ya mdziko muno zimene kunalibe ku Malawi kuno. Apanganso malamulo oyendetsera zimenezo. Apanganso kampani imene onetsetsa kuti ndalama zimene aliyense akugulitsa miyala zidzilowera apo. Manifesto kani? Zimenezo Wayala Foundation imene anthu aina muda afunsa sanga kuza zimenezo zachitika liti. Koma zimene zachitika muti mdziko muno. Dziko lino lakwaniritsa kumaliza ndondomeko za nsika wa mpweya pa Chingereza amati carbon credit market. Carbon market. Mitengo yathu kuno ndi ndalama. Osati kungodula kumachika matabwa. Koma ntchito imene mitengo imagwira pochotsa mpweya oyipa mulengalenga. Maiko ena akupanga nazo ndalama za nkhaninkhani. Pano ngati dziko tadziwa kuti malonda amenewo adzitibwetsera $600 million pachaka. Mukunimvetsa kani? Kodi ndalama zimenezi ndikangosiya osazipangira sefa wake ndakanganya amene wawa akuti akangumva 500,000 ndekuti tikanenjera kuti ndalama sizikhala izi. Makashigera amachitika aja ma 145 amalowa aja ndalama sizikhala izi. Nde Dr. Chakwera apanga kuti kodi ndalama zimenezi ndingazigawe bwanji kwa Malawi wina aliyense equally. Amoyofe tipindule komanso ana amene sanabadwe tidule chicheni chachigwenembe chimenechi tidule tisungunule chimenechi chaumphawichi tisungunule. Ifeyo chabwino tafutika tipindulako inde tikamakabwereka nkumapeza matengesena ndiyena timakabweza kata kumana ndi njala kaya makalamites kaya mucha kunachitika ngati ng'amba mucha. Manifesto kani? Zina mwina apanga kupangira business tene olo banki imene chimene ndalama zimene zikuzibukusa kwambiri zafika kuti kutsegula banki yathu Malawi Development Bank nkumapeza kuti maiko akunja kubwera kudzabwereka ndalama kwathu kuno kudzabwereka kumene kuja nkumatibwezera ngati mmene makabwerekera kuti kwa IMF mmene makabwerekera ku ADB mmene makabwerekera ku African Bank. Manifesto kani? Amenewo ndi masomphenya. Koma ndimafuna ndimalizira kuti phindu lina limene munthu wodzikonda walero akuyenera kuzindikira ndikuti tidzikonde inde koma kudzikonda kwanuko muonetsetse kuti mumkonde president amene chifukwa nda amene wakusamalirani
tsogolo lanu ukulu wanu mukadzakalamba chifukwa 18 years tonse amene tili zaka 50 zakhala zaka 70 ana amene ana athu adzakhala ayamba kuti kupanga access ndalama zimene zija adzatisamala ifeyo amoyo tikuchita mwano fererolo amoyo amene tikunyozafe tidzasamalika nayo ndalama imene ifo ana athuwa adzagwisa ntchito ndalama zimene kumapanga ma business namapanga zinthu zoyenera pa moyo wawo adzasamalira ifeyo titakalamba. Ndiye chinthu cha nzeru panopa tidzikondeni koma tionetsetse kuti tikudzikondakonda tikamuvotere chakwerayo pothokoza kuti watisamalira ukalamba wathu. Number 1. Number 2 ndimafuna ndinene kuti pamene tikulingalira kuti kodi titani kawiri anthu amene chimene timadziwa ndi kusakasaka choyipa pa chimene munthu wina wachita olo tisadamvetsetse tidziwe kuti ndife amene tikupanga contribute kwambiri kuti anthu aja ali musamphawo mphawi aja 80% ija isavuke chifukwa imene ija tikakwanitsa kuivula anthu ochuluka aja dziko linolo lili pa mtendere. Sizingatheka kuti anthu ochepa okha akhale ndalama mdziko, anthu ochuluka nkukhala anthu osaukitsitsa, anthu nkumalimba mtima nkumaliferedza tukuka zosatheka. Ndi chifukwa chake ndikuti pomaliza kuchipinda kumene kuli ana obadwira ku Malawi kuno lelolo mmene amva zatsogolo account akuyimba kumeneko kuti boma ndi lomwe ili ndipo president ndiye mwenye zikomwabe. Chakumva ni Mr. Ampekasamba. Timalize ndi Abusa Ashala. Tukupasa ni 2 minutes. Napa sasa si Ampekasamba ayambula 5 minutes. Indofuna 2 minutes ni. Ndingonena mawu nditsindike pa mawu ndanacho kuti ngara Malawi imene kuzira kanthu omvetsetsa pamene sinamvetsetse zifusa adziliuza. Manifesto ya mapelekeda chipani chimodzi chapanga chachiwiri ndi cha PP Ndavachi. I think napaka DPP nasoka yukonza kaya panga kale sinapange right ena apanga wayo bisinafike sizinamveke koma zimene angatulutse zonsezo ndizoti ifeti ziveti zilingalira nkuziganizira nkuona tingatopanga chani ngara Malawi timene zindikira vuta amene lipo patakali pano nkusena kwa mibado pali amene akhalapo kale mulamuliro waka muzupanda kumbuyoko pasi pa Malawi Congress Party ndi amene abadwa kapena akulira pakati pa apa zinthu zitasintha timadziwa Amalawi awiri osiyana. Malawi amene mamudziwa wakale anali makampani ambiri mdziko muno ankalemba ntchito anthu ambiri kwambiri zedi ndipo anthu ambiriwo makampani ambiriwo ankaita kuyitanira anthu kumafika stage yomakasaka ana kusukulu asanamalize sukulu amalembe dali university tikufunani why kunali makampani amene amalemba anthu ndipo olemba onda amene amachepa now fundo ya demand and supply yimagwira ntchito ngakhale makampani mene makampani akachuluka olembedwa ntchito nkuchepa simwida kupanga demand masala ndawonjezere makampani amakanganirana anthuno ndi amakuzana amachita kubwera kumadza kunyengera na kulipirana zingati pene mugwira kuti ife tikupatsani makuti chita sama kwatsa chani transport amaweka transport ngakhale manyumba ogona amakalipira makampani pokangana ndako ndefeyo inalipo nthawi imene tikudziwa ife kale magalimoto amakampani amayenda makatenga anthu mnjiramu akudikira ku stage udika gamoto ya kuchita kwa wibera dzatenga kunali ma staff basi ambirimbiri munthu akamata akagwira ntchito kuti magalimoto specifically yopereka kampani ponyengera anthu nakhalire ndiwo kampani makampani anana mbiri kuthetsedwa kwa makampani amene jakutsekedwa amene kugulitsidwa kwa makampani amene chimatipweteka enafe ndipo patabwera president amene afuna tsekulaso makampaniwo nkubwezeretsa amene zinalili timafuna zimenezo zibwerefa naonako amene kuna alibe amaona ngati akunonga dziko koma amene alipo chifati ndi blueprint imene tikuona I think afuna zipite pa japo pamene nkaonapo nthawi imene makampani analipo ambiri timapanga zinthu zambiri Malawi muno za mitengo kuti ndiokwera sinkakwera kamba kakuti amayita kupikisana katika pakayende chomalizira boma nthawi imeneyo linali makampani aboma fundo ndi boma sakhani makampani ndi abodza ifanika kwa zungu sapanga ene yake Malawi Railways inali aboma kampani ya mabasi inali aboma boma inali ma shares
business ambiri including biggest mother Commercial bank. commercial bank inali yaboma kugulitsidwa kwa makampani amene sinali fundo yolongosoka ndipo zotsata zake zimetikutira nazo panosi ndiye ine ngati ukonda ndamva ma statement a president kakasana masule koma ndikuona zolera komweko kuti nifi tisandutsa banki nkuona to iso idzasanduka banki imene Malawi Development Bank kaso bank ndiye MDC ayamba ija nifika kaso banki kutsogola ku mabanki amene onemaba kuthekera kwayambitsa makampani mdziko muno abwererenso pamene panali tidzamba kuonjeza kugula ma shares ku railways imene ngatotengaso kaso yathu monga mesina litikali ananena ena sakudziwa padakali pano koma kali tinkati munthu akapita kuchipatala apita ndi ambulance pobwera kwa mampatsa mawalanti mali mapereka mawalanti anasukula mandira ma concession ticket amalipira mayafa ma fares why makampani ama transport na aboma ndiye kuchotsera zimene zimene zilupeteka panopo ndiye boma limene lingabwezeretse pamene zinali kwa ine I'm very happy and I will gladly vote for that government because I believe and I still want the Malawi that was. Titokoza kwambira kusa. Ziko kwambira. Amene wandira kusa Watson Shower. Tautokoza ndinali mozi program siko. Ziko kwambira. Ziko kwambira. Maso Mr. Kevin Peka Sambo tutokoze ni mnabwera program. Ndakuyamika. Ziko kwambira. Maso Mr. Humphrey Mvula tutokoze ni mnali nafe program siko lero. Ziko kwambira. Pamenepa pakhale pa program yathu ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC tsiku la lero tiyamikira akuluakulu atatu amenewa amene nanso tsiku la lero limodzi ndi program yathu imeneyi ine ndi Blessings Kanache mthokoze mnali pamenepo kumvera komanso kutsatira bwino program imeneyi ndikuonera pa TV mwakomanonse. Save the date, 27th July 2025, Malawi's inaugural Arts Festival at Umod's Park, where there will be visual and performance arts featuring Shadow Sovereign, a play by Leslie Ndovi Jr., directed by Mishek Nzumala, and featuring Flora Soya Nyauyu and Mpundu Jomira. Visual arts, fine art, ziboliboli, sculpture, string art, photography, traditional dances, music, children's games, art and dance competitions, and many more. Our special guest, Hollywood actor, entrepreneur, Denny Richards, Zimbabwean Mira Princess Hope Masike, Chimpana Chodziwika ndi Bauma, Pixie. You don't want to miss it. Heart Festival, our heritage, our arts. Yakwana Santao ya program ija ya Win Big. It is yours and